Helo, Anna dwi o Cywain. Dyn ni yma heddiw efo'r Clwstwr Bwyd da yn y ddigwyddiad lunch yn yr Excel Arena yn Llundain. Un o'r digwyddiadau pwysica i'r sector bwyd i fynd. A dyn ni yma heddiw efo 6 o'n cynhyrchwyr ni o'r Clwstwr Bwyd da. Dwi wedi dod i'r achlysur yma oherwydd bod fi'n gobeithio cael hybu yr jariau bychan. Cael mwy o feedback gan y cyhoedd i wybod be'n union maen nhw'n licio gael yn y jariau bychan. Da ni hefyd yn trio gwneud y cyhoedd yn fwy ymwybodol bod yna sizes gwahanol i gael. So mae yna y jar 4 ounce sydd yn rhywbeth sydd yn ardderchog ar gyfer rhywun sydd yn byw ar ben ei hun neu eisiau rhywbeth mewn hamper. So dwi'n trio codi ymwybyddiaeth bobl o'r gwahanol fatha o gynnyrch a'r maint o jariau sgynnon ni. Dros y blynyddoedd, dan ni wedi gwneud lot efo y Clwstwr Bwyd da, a maen nhw wedi bod yn andros o gefnogol pan mae'n dŵad i gael bod mewn digwyddiadau fel hyn, cael cefnogaeth pan mae unrhyw fath o gyfle'n dod i ddod â'n brand ni o flaen prynwyr pwysig, cael troed i mewn unrhyw fath o achlysur sy'n rhoi cyfle i ni gael hysbysebu'n hynna. So i ni yn y sefyllfa ble ni'n jyst yn chwilio amdan y cwsmeriad masif nawr. Gyda ni llwyth o availability o ran, pobi fwy o'r cynnyrch. So, os ydyn ni'n gallu pigo fyny un o'r cwsmeriad mawr fel na, bydd yn mynd yn really bell o ran helpu'r busnes mas i fod yn fwy iachus, t'mod? So, mae'n anodd i wneud yr buddsoddiad i ddod ma heb yr help gan Food Drink Wales. So heb law hwnna, byddwn ni ddim yn dod, achos heb law hwnna byddai'n costi fel tua dros 2,000. Dwi wedi dod yma i helpu gyda y brand awareness da ni'n cael tu allan i Gymru. Mae'n bwysig bod ni'n gofod bod yma i gyfarfod cwsmeriaid da ni'n gwneud busnes yma'n barod, a hefyd yn mwy o bwysig i cael mwy o cwsmeriaid newydd i weithio efo. So, bod yn rhan o'r Ffaith Food Cluster, mae'n helpu fi gweithio fel tîm i wneud cynnyrch fi sefyll allan ac i gweithio fel tîm yn y sioe.